Cześć, witam was w bardzo ładne, pogodne, czwartkowe popołudnie i zachciało mi się pogadać, także pomyślałem, że pogadam do was. I chciałem, jak już mogliście zobaczyć w tytule, poruszyć temat, który jest zawsze na topie, szczególnie jeśli idzie o YouTube'a, czyli temat YouTube'owych zarobków, pieniędzy zarabianych, jak to się dzieje i obalić parę takich mitów, które myślę, że dalej a propos YouTube'owego zarabiania funkcjonują. Tak po prostu dla haj, żeby coś się działo, a wiem, że to jest temat, przy którym emocje buzują i w ogóle żyły wyłażą na szyi i tak dalej. Także zacznijmy od tego, może jak to się w ogóle dzieje. Wiecie, jak to się dzieje. Są filmy, na nich są reklamy. Są reklamy długie, są reklamy krótsze, są reklamy przed filmem, w trakcie filmu, po filmie. Nowością są reklamy, które można przewinąć, takie jak zawsze, a nowością są reklamy, których nie da się przewinąć, czyli musimy poczekać, aż taka reklama przeleci cała i dopiero potem możemy oglądać film. Oczywiście, jeśli nie mamy adblocka i pozwalamy twórcy zarabiać, a zaraz do tego przejdę. W ogóle chciałem zauważyć, że wydaje mi się, że zarabianie na YouTubie, ale też zarabianie w ogóle, i myślę, że to jest specyficzna rzecz dla Polski, że u nas w Polsce generalnie jest jakieś takie tabu dotyczące w ogóle zarabiania i pieniędzy. Wiecie, o co chodzi? Że wszyscy jakoś tak po cichu, żeby nikt się nie dowiedział, ile zarabiam, bo jak zarabiam mało, to wstyd, a jak zarabiam dużo, no to Janusz z Andrzejem się na mnie obrażą, bo oni zarabiają mniej i dlatego ja to muszę jakoś tak, muszę to trzymać w tajemnicy, żeby się, broń Boże, nikt nie dowiedział, ile ja zarabiam pieniędzy i na co mnie stać i ile ja w ogóle mam. I dla mnie, dla mojego odczucia, mi to jest jakoś obce i nie lubię czegoś takiego, bo nie widzę powodów, żeby robić z tej materii akurat tabu. Inną jest sprawą, że na przykład bardzo często pracodawca po prostu w umowie, jak to często miejsce na YouTubie, zastrzega sobie, że nie życzy sobie po prostu, żeby ujawniać zarabioną kwotę, czy też zdradzać jakieś warunki umowy, dlatego też nie będę tutaj wchodził w takie detale, aczkolwiek na tyle przedstawiał fakty, na ile jestem w stanie to zrobić. Także w ogóle chciałem zauważyć, że powracając jeszcze tak na szybko, odbiegając od tematu, wracając do vloga na temat Śląska ostatniego, jestem bardzo zaskoczony odbiorem tego vloga i jestem jeszcze bardziej zaskoczony poziomem komentarzy, który naprawdę był bardzo wysoki i jak ktoś zauważył, że udało się chyba w komentarzach zgromadzić całą inteligencję YouTube'ową, bo naprawdę 99,8% komentarzy było bardzo wyważone, długie, mądre, merytoryczne wypowiedzi, dyskutowaliście między sobą. Naprawdę bardzo byłem pod wrażeniem i nie będę mówił, że jestem z was dumny, bo to brzmi jak jakiś wychowawca mówiący do dzieci w szkole, ale po prostu cieszę się, że myślę, że audytorium tutaj moje jest jakieś takie, nie mówię tutaj o wieku, ale że jest dorosłe w większości pod względem przynajmniej mentalności. Dorosłe mentalności, względności, tak i tak dalej. Bardzo się z tego powodu cieszę, także będę do was mówił jak do ludzi dorosłych i dojrzałych, niezależnie czy macie lat 13 czy 33 i przekaz, mam nadzieję, mój będzie prosty i zrozumiały dla was. Po prostu bez, jak to się mówi po śląsku, lania się żurem, bez nawijania nudli na uszy i takie inne. Także ile ja zarabiam na YouTubie, bo to pewnie wielu z was nurtuje. Nie wiem, jak to wygląda dokładnie w przypadku mojego partnera, korporacji, sieci partnerskiej, pod którą jestem podpięty, ale mogę wam to łatwo zobrazować. Nie wiem, po ile u was kosztują kebaby, ale wyciągnijcie sobie taką średnią cenę kebaba. Także mnie średnio miesięcznie z wypłaty z YouTube'a, z tego co zarobię z reklam, stać na około od 8 do 10 kebabów. Czy to jest dużo? Czy to są te mityczne kokosy z YouTube'a, o których krążą legendy, że YouTuberzy tutaj się pławią w luksusach i bandyty to patrz w ogóle, patrz Janusz. Ja to pracuję w warzywniaku i mam 1000 zł miesięcznie, a ten to gra w gry i się pławi w luksusach i se komputery nowe kupuje. Na pewno są takie sytuacje, bo wiem, że ludzie, którzy mają dużo więcej widzów niż ja, a co ważniejsze, dużo więcej wyświetleń niż ja, zarabiają tych pieniędzy dużo więcej automatycznie. Oprócz tego jeszcze kręcą duże jakieś deale, typu wspierają ich duże firmy, korporacje. To są często naprawdę bardzo, z tego co wiem, fajne pieniądze, jakie można od jakichś takich właśnie dużych firm
pozyskać, zarobić, no jak wiecie, mi się to nie zdarza. Mi się ani nigdy nie zdarzyło ugrać jakiegoś dealu z dużą korporacją, jakoś Tymbark ani Sok Kubuś nigdy nie chciał mojego ryja na swoich etykietkach, nigdy też nie dawałem jakichś reflinków pod filmy, no jakoś po prostu nigdy może nie umiałem się wyprzedać. Nie mam jakiegoś takiego genu przedsiębiorczości w tym sensie, że nie umiem za bardzo sfinansować tego, co robię i zawsze tak było, już mi to chyba zostanie. Ale powiem z mojej perspektywy po prostu, czy według mnie te pieniądze, które na przykład ja zarabiam, to są wymierne pieniądze i odpowiednie i dobre pieniądze za to, co ja robię. Myślę, że nie. Myślę, że te... Sorry, ktoś na Skype'ie dzwoni. Myślę, że te pieniądze, które ja zarabiam za ten czas, energię i włożoną pracę w to, co robię, to jest pieniądz po prostu śmieszny. I jestem oczywiście świadomy, że lepszy jest pieniądz byle jaki niż żaden, ale po prostu porównując włożony czas, ja studiuję, mam wolny wtorek, oprócz soboty i niedzieli, ale w tygodniu oprócz wtorku wychodzę z domu o godzinie po 7 rano, a wracam o godzinie 21, 21:30. I oprócz tego trzeba coś zjeść, trzeba się umyć, trzeba coś pogadać z dziewczyną, trzeba coś pogadać z kimś, żeby nie zdziczeć. Robię też live'y, mam tam podpisaną też umowę, tak więc coś trzeba by zrobić na żywo, trzeba by zrobić na YouTube'a, trzeba by zrobić na studia, bo kolokwium, bo coś. Gdzie ten czas? Nie mam po prostu tego czasu. Nie wiem, czy potraficie to ogarnąć, ale ostatnio cierpię na taki deficyt czasu, że już zaczyna mi się to naprawdę źle rzucać na głowę. Patrzcie, ja już na głowie mam zakola jak stary hop. Ja już mam takie wory pod oczami, jak nie przymierzając nie wiem co. Ja śpię po 4 godziny w nocy. Mogę się wyspać w autobusie, jak jadę na uczelnię. 40 minut. Także po prostu myślę, że za ten czas wygospodarowany ledwo jakiś, że jak mam jakiś wolny dzień, to siedzę do 3 nad ranem i nagram na przykład 3-4 filmy, żeby mieć na zapas. I zawsze staram się, żeby te filmy miały jakąś wartość, żeby były i ładnie techniczne, i co kosztuje, bo sprzęt, który mam tu, mikrofon, czy interfejs audio, czy tak dalej, nikt mi go nie zasponsorował, bo wiem, że tuzy tego świata YouTube'owego często mają tak, że sprzęt im jest zasponsorowany. Mi też się udało kilka rzeczy mieć, przesadziłem. Obudowa została mi zasponsorowana przez Silentium PC i ze sprzętu to nic więcej. Także to jest z mojej kieszeni. No, Sony nigdy nie chciało mi podarować PlayStation 4, Avermedia nigdy nie wciskała mi Avermedii na siłę. No, tak to jakoś wychodziło. Także staram się, żeby one miały i wartość jakąś merytoryczną, żeby nie było jakiś głupot i żeby to wyglądało jakoś ładnie z punktu widzenia technicznego. Także nagranie tego filmu to nie jest robota. Nagranie filmu faktycznie te 20 minut jest fajne, bo siedzę, nagrywam, gram, gadam i to jest spoko. Ale potem obróbka tego filmu w programie, powycinanie jakichś dodanie nawet tych głupich napisów na początku czy na końcu, dodanie intra i to jest jakiś czas. Potem wyrenderowanie tego filmu naprawdę trwa. Jak ostatnio robiłem filmy z Dead Island, to jeden 20-minutowy film renderował się 8 godzin, bo miałem tylko kamerkę do niego dołączoną, tylko dlatego. Przez 8 godzin komputer jest wyłączony z użytku, bo procesor jedzie na 80% po prostu swojej wydajności. Także no, ja myślę, że te pieniądze, które ja zarabiam, są po prostu niewspółmierne do pracy i wysiłku, który ja wykonuję. Ale czy ja się skarżę? Nie. Ja po prostu mówię, jak to wygląda. Mówię, że nie pławię się w hajsie. Jak uda mi się nawiązać współpracę z jakimś wydawcą albo sklepem na tej zasadzie, że oni mi jakąś grę dadzą, a ja ją pokażę na YouTubie i powiem, że to od nich, to jestem cały szczęśliwy. To aż się cały trzęsę i aż cały chodzę w środku, bo to nie jest tak, że ja każdą grę, która wychodzi, dostaję i jeszcze mnie całują po rękach, żebym ją pokazał na YouTubie. Chciałbym, ale tak nie jest. Także zawsze się cieszę, jak mi się uda jakąkolwiek współpracę nawiązać z kim, że ktoś jakoś mi pomoże, a ja w jakiś sposób jemu. Także tak to wygląda. Nie wypowiadam się za innych youtuberów, za tych, którzy mają 200, 300, 400, pół miliona widzów. U nich to na pewno wygląda inaczej. Wiem, że tam są często sytuacje, że właśnie oni w jakiś tam sposób są
przez możnych tego świata i duże korporacje, firmy i dużych wydawców całowani po rękach, żeby jakieś akcje promocyjne w związku z jakąś grą robili. Mi się to nie zdarza, tak więc no, ja tutaj, jak się mówi, orę jak może, no to ja orę jak mogę i dopiero ostatnio jakoś jest szansa, że się trochę pieniężnie odbije na YouTubie od dna, bo jak można było zobaczyć już na filmie z GTA, jest tam na początku takie poreklamowanie pewnego portalu i to się pojawi od czasu do czasu i to jest aż 30 sekund jakiejś tam reklamy, co się i tak zdarzy rzadko. Także jak już ktoś naprawdę nie może tego ścierpieć i ma go to boleć, to nikt nikomu tego nie każe oglądać. Nikt nikogo nie zmusza, nikt nikomu nie celuje z pistoletu do głowy i nie każe oglądać i klikać w reklamy. Jest adblock, jeżeli kogoś to naprawdę boli, żeby obejrzeć 10-sekundową reklamę w jakimś, powiedzmy, odruchu jakiegoś, nie wiem jak to nazwać, szacunku i respektu i jakiegoś, powiedzmy, zrewanżowania się za, powiedzmy, pracę, która została w fajny materiał, który jest fajny w odbiorze włożona na tubie, no to nie musi tego robić. Może przewinąć, jest ładny pasek pod filmem z miniaturką, która pokazuje, co się dzieje, można sobie przewinąć tą reklamę, czy ten moment, gdzie coś jest reklamowane, można mieć adblocki, nikt do nikogo do niczego nie zmusza. Tylko to jest po prostu, jak mówię, taka kwestia, że ja osobiście używam adblocka. Tylko że ja na przykład siadam wieczorem, jak mam jakąś chwilę, wyłączam adblocka i wchodzę na te kanały, które jakoś oglądam i po prostu wchodzę na parę filmów, poklikam w reklamy, żeby po prostu ktoś z tego miał, bo to dopiero z perspektywy twórcy widać, ile potrzeba czasu w to włożyć, żeby to zrobić. Jeszcze w szczególności, jeżeli człowiek ma na głowie oprócz tego dużo. Bo rozumiem, że to inaczej wygląda w sytuacji człowieka, który na przykład oprócz tego nie robi nic. Albo na przykład ma tego czasu więcej, bo jeżeli ktoś robi tylko YouTube'a i ma cały dzień na to, żeby nagrywać, obrabiać, robić live'y i tak dalej, no to jest człowiek w sytuacji nieporównywalnie bardziej komfortowej niż na przykład ja. Bo ja po prostu na deficyty czasu od pewnego czasu cierpię ogromne i bardzo trudno mi jest wyrabiać się z jakimiś materiałami na YouTube'a, bardzo trudno mi jest robić na żywo, bardzo trudno mi jest robić cokolwiek. Także, no, tak to właśnie wygląda. Tak wygląda temat właśnie zarabiania na YouTubie. A jeszcze a propos jak to wygląda, bo może nie wiecie, z siecią partnerską. Każda sieć partnerska, która weźmie pod skrzydła swoje YouTubera, otacza go opieką w tym sensie, że no... jeżeli ktoś zgłosi go za jakieś naruszenie praw autorskich, czy słusznie, czy niesłusznie, to YouTube w pierwszym odruchu nie zamknie mu kanału, co normalnie by się zdarzyło, tylko ta sieć partnerska jakoś po prostu broni tego YouTubera i próbuje jakoś po prostu go z tej opresji wyciągnąć, do tego jakoś promuje go tam w jakichś tak zwanych social mediach, do tego udostępnia mu, powiedzmy, swoje jakieś biblioteki muzyki, czy coś takiego, daje porady, jak tworzyć materiały, czy też czasem na przykład pomaga w załatwieniu wejściówek na jakieś imprezy typu PGA czy IM, chociaż w tym roku jest bardzo ciężko z tym, także już mówię, że nie wiem, czy zjawię się na IM-ie, a finansowo tak to wygląda, że wybulić mi 100 zł na bilet jest bardzo dużo, bo jest dużo więcej rzeczy, na które muszę te pieniądze po prostu wydać, takich rzeczy, powiedzmy, pierwszej potrzeby. No i oprócz tego każdy partner zabiera jakąś część zarobionych pieniędzy od YouTubera. To są naprawdę czasami duże pieniądze, bo są sieci partnerskie, które zabierają połowę zarobionych z reklam pieniędzy od partnera. No także widzicie, jak to wygląda. Tutaj nie wgłębiam się w szczegóły, bo to zależy też od sieci partnerskiej i też nikomu czarnego PR-u tutaj nie robię. Nie wchodzę w żadne detale. Po prostu jak to Max Kolonko mówię, jak jest w tym YouTube'owym świecie i że po prostu dla takich ludzi na przykład jak ja, no to wygląda tak z tej mojej perspektywy, że ja staram się dawać dużo od siebie, staram się robić jakieś fajne, interesujące materiały, nie tylko śmieszne i głupie, ale też czasem jakoś merytoryczne i po prostu, staram się dawać dużo od siebie, a zwrot jest według mnie nieproporcjonalnie mały i to jakoś mnie trochę smuci i po prostu tak nie jest to fajna sytuacja, tak mi się wydaje i myślę, że każdy, jeżeli ktoś z was mnie ogląda, kto tworzy na YouTubie, wie po prostu, że
że to nie wygląda na zasadzie odbijanej piłeczki często, tylko po prostu, że człowiek się narobi, a po prostu wiem, że to jest też satysfakcja i zabawa, owszem, ale po prostu wymierna korzyść jakaś z tego jest często, no, bardzo, bardzo mała. No i wylałem swoje żale na temat hajsu YouTube'owego. Myślę, że może niektórym przybliżyłem trochę, jak to wygląda, może już wiecie więcej. I tyle. I cóż, ja wracam do roboty. Mam jeszcze dzisiaj parę godzin wolne, bo pomimo, że trwa sesja, także nauki jest wystarczająco, ale coś jeszcze szybko machnę jakieś na tubę, żeby mieć na te 2-3 dni do przodu i tak to wygląda, no. I na tym filmie też będą reklamy. Jak na każdym, bo wiem, że są ludzie, którzy mimo wszystko jakoś choćby... Są nawet ludzie, którzy obejrzą ten materiał raz adblockiem, a potem puszczą go sobie gdzieś tam w tle bez adblocka, żeby on przeleciał bez reklam, no. Także, a propos jeszcze chciałem powiedzieć, że tych reklam, bo są te reklamy długie, bez możliwości przewinięcia, że ona po prostu leci na przykład pół minuty i nie możemy jej przewinąć, aż ona się nie skończy, nie włączam ich. Bo ja jako człowiek, który ogląda reklamy, sam nie chciałbym ich oglądać. Tak więc tego wam oszczędzę. Na tym polu was nie będę męczył i wyciskał z was pieniędzy. Tyle. Nie będzie puenty tym razem. Życzę wam miłego popołudniu, wieczora i nocy i tyle.